I weld y castell yma, ewch trwy'r giat cusanu. Ewch o gwmpas y trwy'r crwn ac i fyny'r grisiau. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi gweld y cerrig dros y drws. Mi gaeth hwn ei adeiladu yn yr 1950au. Dewch i fewn i'r trwy'r ac edrychwch ar y llawr pren. Edrychwch ar yr hen le tân. Dach chi'n medru gweld lle oedd y to? Ewch allan eto. Edrychwch ar y llenfur. Cerddwch o gwmpas y waliau bach. Ydych chi'n medru gweld y neuadd fawr? Dewch allan o'r castell trwy'r giat cusanu eto.